Ai hola koro sa sure dingoluki tu sohba kita mari berhasian boto om masure na lauri ho dan peduli yang barang nasongon dia beho iba holoki mengadian di boto hasian tu pahokku hadame di la bumi asa tu seorang rohan macam holoki soarong hualo lauria asing siako kupasahan batu holoki dan mangoluang molo soarao sayang giat bariho salelena Sororo hani lima dan kemudian nama dikasih lima nama satu tangan suamu raja nami lima nama suhai dokter di bekas senario nama suhai ma lima kapadota jalani raja nami tusonop pinabu tarpatu pahami doron nai masjid dia opar kurang olak parhukna tusonop pinabu di baraton raja di pagdilang mula hatta mana menggohi pas pasura na naman si Buhay. Alanung alas roha namin ni Majalo Ju na pinasahap mo. Kami pito tamaro raja ni mong nami pasahap deke. Di hamu raja mo asa mangihit ng si. Mo tupe amang boru nabasa naburju. Mo hurak pa dia ka pangalapi mo tupe songon kesehatan. Songon gati ni deke. Nalagay betu hamu di lota pas gua buat baga satu kion. Asa marsidos piro hamahita dang nama nangabe makurangi di lota hami mang boru saboy dia lebih cepat soalnya mang boru ya bisa loh ini saya pasahaton nabi toras kesekan bisa mamseng baru si pamarai iya sana naik si morohon jangan Gabi matutu aku minahoras di dos ni rohata amang boru ng zu. Isok kami di nama muhay ulaw tari baka sa patikan o kupasahata mi do tutudek ke si mudurulu. Na manginom ay na tiyo. Ang giya matujola non mudurulu madihita na marhula-hula boru. Lausok nila bot aka na tiyo mahita tujuluan non. Asa hata ni natutuwa na mandokot si titi masigop pa udong nailas ni Roma. Tugsong unok pinaboy tarpatu paham yung raja ni hula-hula muna. Saya matari bata man na maggohi paso-paso. Madudu. Oras malihita sa Roma. Betul dong. Kalau balik sa pasaran, papen lo. Ini. Raja nami tulang Rodohai madapot tontongan di bagas muna Ima marsakap Ima yang nami
gabi hela muna, buru muna gabi parwen nami. Alan tulang nasabor hati itu tongan di joro ni hure majalo pasu-pasu para kasari piuma anak kon nami do nang parwen nami. Jalan ni Roma kami nang mangalap pon parwen nami. Jalan ni roda nami. Paino nami mas tabiat di tongan di bagas muna. Di memarhiti tongan tinggi situ suara. Jalan nami tu sono pe depat pa nami. Kuhamur raja ni hula-hula nami saluna. Dohon nami raja ni di masok pagulang-ulang parokna. Tung sono pinaboy tarpatu pargel muna. Di masyan hami pamuro muna na mga parmen nami tuan ada betama namang goy pas-pasuna. Ma katujang bro. Gabi jala horas matutu di las ni rohamuna di bagasan partit kenon. Sangap dala dingkado hula-hula muna di baik kamu raja ni mengboru nami tadi adu tutu kamu anak ni raja paparan ni namora. Roh kamu mengarap boru nami di bagasan partit kenon asal mangundur kita di bagas doran itu kata. Ala ni memang boru. Mau kami madok asapas kita sangun hadalihan na tolu ikut tolu do pasahata muna na muru dinalaw mangarap boru nami gabi nalaw para may sila bunguna. Mangarap. Bro. Tugu ma parumemi. Tugu ya. Tugu ma. Tugu mana bu? Tugu parumemi. Dia dua tak. Kau do tu baru. Anu kene. Iya. Gabi tulang. Gabi majalah horas itu di hamur aja nih pamuron lang. Sonarima ito roa tu jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pahi maaf oloroho ito muli tuan Rade durohaki menjalo rohami iya macai sora pakilalaki hasian tiop matang ako buat itu tulang bumi Pabotuau hasian Pabotuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Di bagas syukurnya do tanah di perbadiah. Amin. Tuhan mau lihat upasat rohanami Tuhan ali Tuhan siala asido kolong munat tong mengiring-iring kami saat dua hari sadar oleh Tuhan. Opela Tuhan pakas do di bawah ali Tuhan nalabor hak nama kami tujurom ni ali Tuhan imma nama udur pun layan nami do di bawah nami imma nala majalo pamas mati kita sari di rumah tangga bagasan dari Tuhan saat kami sonang bagasan Tuhan negeri merdame hani rap do maka mar buru do mar bulan-bulan ali Tuhan di bagasan ali Tuhan Duk sipil pian nusian ali Tuhan gudang nari pe ali Tuhan sebulan nami tarduwe bisangon di paradaton nang ditinuka opung nami na parjolo ali Tuhan donga ni kami ali Tuhan iring kami ali Tuhan asana tama kami tutong nalaw majalo pasu-pasu na siya ko ali Tuhan ope ali Tuhan jul mana perdosa do kami ali Tuhan jimul urasi kami ali Tuhan asana tama kami nalaw majalo pasu-pasu ali Tuhan pasat kami yang naman marhito anakmu Yesus Kristus Tuhan namin amen oras From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment
for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't